bo sapa o nukmo khe bo krunoui khe tongo bo khe bachoi joba ma bai ata joba mpha se borok anando sakor parani khe bwsai swkang thwio aboni pore khe bihi thwio akhiye borong thwui mo bang koklaiya khe thwui laiye taha khe to borok ni bwsang khunui tongo kla keha brui keha abo bwsarok khe tobo thwui thangnai joba mpha atani buphaiyung chwngno naiye tongo akhe bwdihino borok mapsa mpha bai ma thwui khokye bwsarok khatung soha rok khiye tonglai paio aro michung joto bono siplaiye tongnai ma khiye bo aini channel o daye matui bisi chungpo keha achaimo isa bo bachoi joba ma ata joba mpha borok ni video no upload khiye matui o borok kwbangma beram bihile beram rok mai thaiya erpom sai sa beram mo bai dikhe thwuiye taha thwui moni youtube upload khe tio borok joto no uansukya no naitonglai di joto no ma phunukphio akhe bini achaimo takhum khu joto no pho ma sirifio naitongnai siplai tongnai boye bono uansuk rokmo panda borok ni bai nairok thokmo ha khakchang ha.